El corral se levantaba al fondo del valle de Arlanza, donde el río se bifurcaba en dos brazos de plata antes de perderse entre los robles centenarios. Era un cuadrilátero de piedra tosca, techo de teja vieja y portón de madera carcomida que crujía como un viejo soldado al abrirse cada amanecer. Dentro, la vida era un ciclo de estiércol, paja y órdenes gritadas en dialecto. Allí vivía Burrón, un asno de pelaje gris ceniza, lomo hundido por los años de carga y ojos de carbón apagado que parecían haber olvidado el color del cielo. Desde el alba, el amo, un hombre de barba entrecana llamado Don Elías, descargaba sobre él la primera tarea: arrastrar el carro de leña desde el pinar hasta la era. Las ruedas chirriaban, la carga se balanceaba, y cada bache era una puñalada en las costillas. Burrón avanzaba en silencio, con la resignación de quien ya no espera recompensa. Cuando regresaba, sudoroso y jadeante, los demás animales lo recibían con la rutina de siempre. El gallo, Perico, un ejemplar de cresta roja y voz de clarín, se subía al vallado y cacareaba con sorna. «Mira al héroe del estiércol. ¿Cuántos troncos has salvado hoy, Burrón? ¿O solo has salvado tu orgullo de bestia de carga?» Las gallinas, apiñadas en el gallinero, soltaban risitas ahogadas que sonaban a plumas rozando paja. El chivo Capricho, de cuernos retorcidos y barba de filósofo, mascaba su hierba con lentitud teatral y, entre bocado y bocado, soltaba perlas. Trabajar para el hombre, qué vulgar. Yo prefiero la contemplación. La hierba sabe mejor cuando no hay prisa. Burrón no respondía. Bajaba la cabeza. Bebía del abrevadero turbio y se acomodaba en su rincón, junto al muro donde la humedad dibujaba mapas de musgo. Allí, en la penumbra, repasaba su vida. Había nacido en aquel mismo corral, hijo de una burra tuerta que murió de parto. Desde potrillo había cargado sacos de trigo, arado campos, girado la noria en sequía. Había visto nacer y morir generaciones de gallinas, había soportado las patadas de los mulos jóvenes, había oído promesas de pastos verdes que nunca llegaron. Y siempre, siempre las burlas. Una tarde de otoño, mientras don Elías contaba monedas en la cocina, Burrón oyó al amo hablar con su hijo mayor, Anselmo. «Este año la cosecha fue mala. Si no vendemos algo, tendremos que sacrificar al asno. Ya está viejo, no rinde como antes». Las palabras cayeron como piedras en el estómago de Burrón. Sacrificar. La palabra resonó toda la noche. Al día siguiente, mientras arrastraba el carro vacío de vuelta al corral, decidió que no moriría sin haber sido, al menos una vez, algo más que un animal de carga. El sol se ponía detrás de los montes cuando Burrón, agotado, se apartó del sendero habitual. Don Elías estaba ocupado reparando el tejado. Nadie lo vio alejarse. Caminó entre los robles, mordisqueando hierba seca, hasta que llegó a un claro donde el río formaba un remanso. Allí, entre juncos y piedras lisas, vio algo que brillaba bajo la luz mortecina. Un bulto envuelto en cuero viejo, medio enterrado en la arena. Se acercó con cautela. El olor era fuerte, a pelo salvaje y sangre seca. Con el hocico apartó la arena y descubrió una piel completa de león. Melena dorada, garras negras, ojos de cristal que aún parecían mirar. Algún cazador furtivo la había abandonado tras despellejar al rey de la selva. Burrón la olfateó, la tocó con la pata. Era pesada, cálida aún por el sol del día. La idea nació como un relámpago. Si se la ponía encima, nadie lo reconocería. Sería, por un instante, el animal que todos temían. Arrastró la piel hasta un hueco entre dos robles, la escondió bajo hojas secas y regresó al corral antes de que don Elías notara su ausencia.
Esa noche no durmió. En su mente, la melena dorada ondeaba como bandera de guerra. El corral despertó con el canto de Perico, más estridente que nunca. Burrón abrió los ojos en la oscuridad, sintió el peso de la decisión en el pecho. Hoy sería el día. Don Elías salió al patio con el látigo en la mano, gritando órdenes. «Burrón, al carro, hay que llevar el trigo al molino antes del mediodía». El asno obedeció, pero mientras enganchaba el yugo, su mente estaba en el bosque. Durante la mañana, entre viaje y viaje, observó a sus compañeros. Capricho ramoneaba con desdén, las gallinas picoteaban granos con indiferencia, Perico se pavoneaba en el tejado. Nadie sospechaba nada. Al mediodía, don Elías se fue al pueblo a vender queso. El corral quedó en manos de Anselmo, que dormitaba bajo la higuera. Era el momento. Burrón se deslizó entre las sombras, cruzó el portón entreabierto y corrió hacia el robledal. El corazón le latía como tambor de guerra. Llegó al escondite. La piel de león seguía allí, intacta. La desplegó con cuidado. Era más grande de lo que recordaba, con manchas de sangre seca en el interior. Se metió dentro como quien se viste una armadura. Las patas delanteras del león cubrieron las suyas. La melena le cayó sobre los ojos. La cola rozó el suelo. Ajustó la cabeza con dificultad. Las orejas de burro sobresalían un poco, pero la melena las ocultaba en parte. Dio un paso. El peso era enorme, pero también lo era la sensación de poder. Caminó hasta el remanso del río. El agua reflejaba una figura monstruosa. Un león cojo, sí, pero un león al fin. Burrón abrió la boca y trató de rugir. Lo que salió fue un rebuzno ahogado, pero el eco entre los árboles lo transformó en algo parecido a un gruñido. Se estremeció de placer. Decidió probar su disfraz en el bosque. Salió del claro y avanzó entre los troncos. El primer encuentro fue con un jabalí joven que buscaba bellotas. El animal levantó la cabeza, vio la melena dorada y salió disparado, chocando contra un tronco. Burrón sintió una risa interna que le sacudió las costillas. Siguió adelante. Un zorro flaco, de pelo rojizo, se cruzó en su camino. Al ver al león, se quedó petrificado. «Señor león, balbuceó. «No me devore, se lo suplico. Tengo cachorros». Burrón, con voz grave que intentaba imitar un rugido, respondió. «Huye, zorro, antes de que cambie de idea». El zorro desapareció entre los matorrales, agradeciendo con chillidos. Burrón siguió caminando. Pronto el bosque entero parecía temblar. Monos saltaban de rama en rama, conejos corrían en círculos, ciervos se escondían tras los helechos. El asno, dentro de su disfraz, reía en silencio. Por primera vez en su vida era temido. Al caer la tarde, decidió regresar al corral. Quería ver la cara de Capricho cuando lo viera llegar como rey. Se acercó al portón con paso majestuoso. Los animales del corral, al verlo, huyeron despavoridos. Gallinas volaron al tejado. Ovejas se apiñaron en un rincón. Perico se escondió tras la campana. Solo Capricho, desde lo alto de un montón de paja, lo observó con ojos entrecerrados. Burrón buscó al chivo por todas partes. No lo encontró. Furioso se dirigió al molino donde don Elías solía trabajar hasta la noche. El molino era una construcción de piedra junto al río, con una rueda que giraba lenta y constante. Burrón entró con aire de conquistador. Don Elías, al ver la sombra del león en la puerta, dejó caer el saco de trigo y corrió a esconderse tras un arcón. Burrón dio vueltas, buscando a Capricho, disfrutando del pánico. Desde su escondite, don Elías observó con atención. Notó las orejas largas, las patas traseras torpes. Una sospecha creció en su mente. «Burrón», susurró. «¿Eres tú, maldito animal?»
El asno, al oír su nombre, se giró. Intentó rugir. Lo que salió fue un rebuzno patético. Don Elías salió de su escondite, furioso, y con un tirón arrancó la piel de león. Burrón quedó desnudo, temblando, bajo la luz de la luna que entraba por la ventana. «Con que asustando a todos, ¿eh?», gritó el amo y descargó el látigo. Los golpes cayeron uno tras otro. Burrón corrió al corral con el lomo ardiendo. Los animales, al verlo derrotado, estallaron en carcajadas. Capricho, desde lo alto del tejado, soltó la frase final. «Nunca serás león, Burrón. Solo un asno con sueños demasiado grandes». La luna llena colgaba sobre el corral como una moneda de plata recién acuñada, y su luz se filtraba entre las rendijas del techo, dibujando oídos rayos plateados sobre el estiércol seco. Burrón yacía en su rincón, el lomo todavía caliente por los latigazos de don Elías. Cada vez que intentaba moverse, un latigazo fantasma le recordaba la humillación. El aire olía a paja quemada y a vergüenza. Desde el gallinero, Perico inició el concierto de la noche. No era su canto habitual de amanecer, sino un cacareo burlón, largo y agudo, que resonaba como trompetas de circo. Cucurucú, el león de pacotilla ha vuelto al redil. Cucurucú, con melena prestada y orgullo en alquiler. Las gallinas, incapaces de contenerse, estallaron en una sinfonía de cloqueos que parecía una orquesta de ollas golpeadas. Capricho, subido a un barril vacío, balanceaba la barba con aire de filósofo de taberna. Queridos colegas, observen el espectáculo. El asno que quiso ser rey y terminó siendo bufón. Aplausos, por favor. Y aplaudieron. Con las pezuñas, con las alas, con los cuernos. Hasta las ovejas, normalmente mudas, balaron en coro. «¡Ve, ve! El león de cartón». Burrón cerró los ojos, pero no podía cerrar los oídos. Cada risa era una piedra lanzada contra su orgullo. En su mente, la escena del molino se repetía en bucle. Don Elías arrancando la piel, el rebuzno traicionero, el látigo silbando en el aire. Había sido el rey por un día y el payaso por una noche, pero algo cambió en su interior. No era resignación, era una chispa pequeña, ridícula, pero chispa al fin. Si no puedo ser león de verdad, pensó, al menos seré el león más gracioso que hayan visto. La idea le hizo sonreír por primera vez en años, una sonrisa torcida, de burro, pero sonrisa. Al amanecer, don Elías entró al corral con el ceño fruncido. Llevaba en la mano la piel de león, ahora limpia y remendada con cordeles. La colgó en un clavo del muro, como trofeo de guerra. «Para que aprendas, burrón». Esto es lo que pasa cuando un asno se cree rey. Los animales se acercaron a curiosear. Perico se posó en la melena y cacareó. Un sombrero de lujo para el rey del estiércol. Capricho olfateó la piel y soltó un eructo filosófico. Huele a fracaso con toques de grandeza. Interesante combinación. Burrón, cojeando, se acercó al muro. Miró la piel. Luego miró a don Elías. Luego miró a los animales. Y con voz ronca pero firme dijo: «Señor, ¿puedo quedármela? Solo para limpiar el establo. Es suave». Don Elías soltó una carcajada tan fuerte que asustó a las palomas del tejado. «¿Limpiar? ¡Ja! Límpiate tú primero el orgullo animal. Pero bueno, si tanto te gusta, úsala como manta. Total, ya no sirve para nada». Y se la arrojó a la cara. Burrón la atrapó con el hocico. Los animales rieron de nuevo, pero esta vez la risa sonó diferente. Menos cruel. Más sorprendida. Esa noche, Burrón se envolvió en la piel como en una capa. No para asustar, para abrigarse. Y mientras los demás dormían, practicó frente al abrevadero. Intentó rugir. Salió un «iau» que sonó a gato con resfriado.
Intentó caminar con majestuosidad, tropezó con su propia cola, intentó mirar con ferocidad, se le cruzaron los ojos, pero no se rindió, porque ahora tenía un plan estúpido, ridículo, pero suyo. Si no puedo ser temido, seré inolvidable. 3 días después, el corral vivía en una extraña paz. Burrón trabajaba como siempre, carro, leña, trigo, noria, pero ya no bajaba la cabeza. Caminaba con la piel de león atada a la espalda como una capa raída, la melena colgando como un trapo viejo. Los animales al principio se burlaron. Luego se acostumbraron. Luego empezaron a mirarlo Se subía al vallado y anunciaba con voz de pregonero: «Señoras y señores, hoy en el gran teatro del Corral, el único, el inigualable, León Burrón, el rey del ridículo». Y Burrón aparecía, con la piel mal puesta, una oreja fuera, la cola arrastrando. Intentaba rugir. Los polluelos se morían de risa. Intentaba cazar una mosca. Se caía de bruces. Intentaba posar como estatua. Se le escapaba un pedo sonoro que hacía temblar el gallinero. Pero algo mágico ocurrió. Los animales dejaron de huir. Dejaron de temer. Empezaron a esperar el espectáculo. Hasta don Elías, desde la ventana, soltaba una risita cuando Burrón se enredaba en su propia melena. Una mañana, Capricho se acercó con aire conspirador. «Oye, Burrón, esto del teatro no te cansa». «Al contrario», respondió el asno sacudiéndose paja de la melena. «Por primera vez me miran sin compasión. Me miran porque quiero que me miren». Capricho masticó una hoja pensativo. «Entonces, ¿y si lo hacemos más grande?» Esa noche, bajo la luz de una lámpara de aceite robada del establo, se reunieron en secreto. Burrón, Capricho, Perico, una gallina clueca llamada Clotilde, especialista en disfraces de plumas, y un cerdo viejo llamado Don Panceta, que aportaría el efecto sonido con sus ronquidos. El plan: montar un verdadero espectáculo para la próxima feria del pueblo. Don Elías siempre llevaba animales a vender. Esta vez llevaría un espectáculo. Burrón sería el león, Capricho el narrador, Perico el músico, Clotilde la bailarina, Don Panceta el cañón de efectos especiales. Durante semanas ensayaron en la sombra del robledal. Burrón aprendió a caminar sin tropezar casi. Perico compuso una canción titulada El león que rebuzna. Clotilde diseñó un tutú de plumas para Capricho. Don Panceta practicó pedos rítmicos. El día de la feria llegó. Don Elías, creyendo que llevaba un asno domesticado y una cabra filosófica, los cargó en el carro. En el pueblo la plaza estaba llena. Niños, granjeros, un cura con cara de vinagre y hasta un noble aburrido con monóculo. Burrón salió al centro con la piel puesta, pero esta vez brillaba. Clotilde había cosido lentejuelas robadas de un vestido viejo. Perico tocó una fanfarria con una flauta de caña. Capricho con voz de teatro. Damas y caballeros, contemplen al único león que no come carne, porque prefiere la risa. Burrón rugió. Bueno, rebuznó. Pero lo hizo con tanta pasión que un niño se cayó de la silla. Luego bailó, tropezó, se levantó. Hizo malabarismos con manzanas, se le cayeron todas. Don Panceta soltó un pedo que sonó como trueno. La multitud estalló en aplausos. El noble se secó una lágrima de risa. Nunca vi un león tan auténtico. Don Elías, boquiabierto, contó monedas hasta que le dolieron los dedos. Esa noche, al volver, no hubo látigo. Hubo vino. Y una palmada en el lomo de Burrón. «Maldito animal, me has hecho rico». En el corral, los animales brindaron con agua del abrevadero. Burrón, envuelto en su piel llena de lentejuelas, miró a las estrellas. «No soy león», dijo, «pero soy algo». Y todos rieron,
porque por primera vez la risa no era contra él, era con él. El corral amaneció convertido en un circo improvisado. La piel de león, ahora rebautizada como capa estelar por Clotilde, colgaba de un clavo como estandarte de victoria. Las lentejuelas, aunque algunas ya se desprendían, centelleaban con la luz del sol, como si tuvieran vida propia. Burrón caminaba con un nuevo paso. No el trote cansado de siempre, sino un contoneo exagerado que hacía tintinear los cascabeles que Perico había atado a su cola. Don Elías, con los bolsillos llenos de monedas de la feria, decidió invertir. Compró un carro más grande, pintado de rojo chillón, con letras doradas que decían: «El gran circo de Don Elías, ríe o muere de risa». Los animales, al principio escépticos, terminaron posando para el cartel. Burrón en el centro, con la capa echada al hombro. Capricho a su lado, con un sombrero de copa hecho de paja. Perico en su cresta, sosteniendo una trompeta de juguete. Clotilde con un tutú de plumas teñidas de rosa. Y don Panceta durmiendo en un barril con la leyenda «Cañón de efectos especiales». El plan era ambicioso: recorrer los pueblos del valle, de Arlanza a Covarrubias, de Lerma a Santo Domingo de Silos. Cada noche un nuevo escenario, cada día un nuevo público. Burrón, que antes soñaba con ser temido, ahora soñaba con ser recordado. La primera parada fue en un pueblo llamado Quintanilla del Agua. La plaza estaba abarrotada. Niños con mocos, granjeros con olor a queso, un cura que bendecía el vino y un noble local con bigote engominado. Don Elías, con sombrero de copa, robado a capricho, anunció con voz de pregonero: «Damas y caballeros, contemplen al único león que no come cristianos, porque prefiere aplausos». Burrón salió al centro del círculo de paja. La capa brilló. Perico tocó la fanfarria. Capricho con voz teatral. Y ahora, el número estrella, el rugido del siglo. Burrón abrió la boca, inspiró, y soltó un «i-ao» tan agudo que un niño se tapó los oídos y una cabra se desmayó. El público estalló en risas, pero no era suficiente. Burrón improvisó. Dio un salto, tropezó con la capa, rodó por el suelo y terminó con la melena cubriéndole la cara como un velo nupcial. El noble local se atragantó con su vino. Luego vino el número de Capricho. El filósofo volador. El chivo subió a un trampolín hecho de tablones viejos. Clotilde lanzó plumas al aire. Don Panceta soltó un pedo rítmico que sonó a tambores. Capricho saltó y cayó de bruces en un charco de estiércol líquido. El público aplaudió hasta que les dolieron las manos, pero el clímax fue la gran cacería. Burrón, con la capa ondeando, persiguió a Perico por la plaza. El gallo corría en círculos, cacareando: «¡Socorro! El león vegetariano me quiere para la cena». Burrón lo alcanzó, lo levantó con el hocico y lo lanzó al aire. Perico abrió las alas, planeó un segundo y aterrizó en la cabeza del noble, que gritó: «¡Mi peluquín!». El peluquín voló. Era calvo debajo. La plaza entera se desternilló. Esa noche, en la taberna del pueblo, don Elías contó monedas hasta quedarse ronco. Los animales cenaron pan con miel, excepto don Panceta, que se comió el barril. Burrón, envuelto en su capa, miró las estrellas. «No soy león», susurró, «pero soy estrella». Al día siguiente, el rumor corrió más rápido que el viento. Un asno disfrazado de león hace reír a pueblos enteros. Los niños dibujaban a Burrón en las paredes. Las abuelas contaban chistes de pedos filosóficos. Hasta el cura bendijo el circo por promover la alegría cristiana. Pero no todo era risas. En el camino a Covarrubias, el carro se atascó en un barrizal. Burrón tiró con todas sus fuerzas, pero resbaló y cayó de morros en el fango.
Capricho, desde arriba, soltó: «Majestad, el reino del lodo os reclama». Don Elías, furioso, levantó el látigo, pero Burrón, cubierto de barro, con la capa chorreando, se levantó y posó. Una pata adelante, melena al viento, mirada de tragedia griega. Los granjeros que ayudaban a empujar el carro soltaron carcajadas. Don Elías bajó el látigo. «Maldito payaso, me debes un carro nuevo». Esa noche, en la plaza de Covarrubias, Burrón estrenó un número nuevo: El León Enlodado. Entró cubierto de barro seco, con la capa rota, y contó, con gestos exagerados, su odisea en el barrizal. El público lloró de risa. Un niño le regaló una flor. Burrón la llevó en la oreja toda la función. El circo creció. Se unieron nuevos artistas: un perro cojo que hacía malabares con huesos, una oveja ciega que bailaba al son de la flauta de Perico, y un cuervo hablador que recitaba poesías subidas de tono. Don Elías contrató a un carpintero para hacer un escenario portátil. Clotilde cosió trajes nuevos. Hasta don Panceta aprendió a soltar pedos en 3 tonos distintos. Burrón, en el centro de todo, ya no era el asno burlado. Era el rey de las lentejuelas, y cada noche, antes de dormir, miraba su reflejo en un cubo de agua. Un burro con capa raída, orejas largas, ojos brillantes. «No soy león», se decía, «pero soy yo». Y eso, por primera vez, era suficiente. El circo había recorrido ya 7 pueblos y 3 ferias. El nombre de Burrón corría de boca en boca. Unos lo llamaban el león de mentira, otros el rey de la risa, y los niños simplemente el burro brillante. Don Elías había comprado un segundo carro para transportar el escenario, y hasta había contratado a un muchacho flaco, Anselmo el menor, para ayudar con las cuerdas y los focos de aceite. La vida, por primera vez, parecía un camino recto y sin piedras. Una mañana de mercado en Santo Domingo de Silos, mientras Clotilde repasaba los trajes y Perico afinaba su flauta de caña, llegó un rumor que nadie esperaba. Un pastor viejo, con bastón de olivo y ojos de haber visto demasiados inviernos, se acercó al carro y habló con voz ronca. «Dicen que tenéis un león que no muerde». Don Elías sonrió de oreja a oreja. «El mejor león que jamás hayáis visto, amigo». El pastor negó con la cabeza. «No hablo de vuestro león de pacotilla, hablo del de verdad, el que anda suelto por el bosque de Valdehierro». Un silencio pesado cayó sobre el corral improvisado. Los animales dejaron de masticar, de cloquear, de roncar. Burrón, que estaba limpiando lentejuelas con la lengua, levantó la cabeza. El pastor continuó. «Hace 3 noches se llevó 2 ovejas mías. Dejó las tripas en el camino y la piel colgando de un roble. Es grande, dorado, con una cicatriz en la oreja izquierda, y no huye de los hombres». Don Elías soltó una carcajada nerviosa. «Seguro que es un lobo grande, o un perro salvaje». «No», insistió el pastor, «es león. Lo vi con estos ojos, y viene hacia aquí». Esa noche el circo actuó como siempre. Burrón rugió, o rebuznó, Capricho cayó al estiércol, don Panceta soltó su trío de pedos. Pero la risa sonaba hueca. Los niños seguían aplaudiendo, pero los mayores miraban hacia el bosque con ojos inquietos. Al día siguiente, el grupo levantó campamento rumbo a Lerma. El camino pasaba por el bosque de Valdehierro, un robledal denso donde la luz apenas llegaba al suelo. Don Elías decidió acortar por un sendero lateral para ganar tiempo. Burrón tiraba del carro principal, la capa bien atada para no enredarse en las ruedas. Los demás iban detrás en silencio. A media tarde, el aire cambió. Olía a sangre y a miedo. Los pájaros dejaron de cantar. Burrón sintió un escalofrío bajo la piel de león. Entonces lo vieron, huellas frescas en el barro, enormes, con marcas de garras. No eran de perro ni de lobo,
Eran de león. Capricho tragó saliva. «Burrón, creo que tu primo ha venido a verte». Perico, desde lo alto del carro, cacareó bajito. «Yo me quedo aquí, que se coma al chivo primero». Don Elías detuvo el carro, sacó su escopeta vieja, la cargó con manos temblorosas. «Nadie se mueve. Si aparece, disparamos y corremos». Los minutos pasaron lentos como horas. El bosque parecía contener la respiración. Entonces, un rugido, profundo, real, que hizo temblar las hojas. No era un eco. Era cercano, muy cercano. Burrón sintió que las patas le fallaban. La capa, que tanto lo había protegido, ahora pesaba como plomo. Dio un paso atrás, otro, y tropezó con una raíz. La capa se enganchó, se rasgó, y la melena dorada quedó colgando de una rama como un trofeo roto. El león apareció entre los árboles. Era enorme, más grande que cualquier caballo. La cicatriz en la oreja izquierda brillaba bajo el sol. Sus ojos amarillos miraron al grupo sin parpadear. Don Elías levantó la escopeta, pero no disparó. Estaba paralizado. El león avanzó despacio. Olfateó el aire, miró a Burrón, y entonces algo extraño pasó. El león se detuvo, inclinó la cabeza, olfateó la piel rota en el suelo y soltó un bufido que sonó casi a risa. Burrón, temblando, dio un paso adelante, sin capa, sin disfraz, solo él. El león lo miró a los ojos. Burrón abrió la boca y rebuznó. Un rebuzno largo, triste, honesto. El león se quedó quieto un segundo más. Luego dio media vuelta y desapareció entre los árboles, tan silencioso como había llegado. Don Elías bajó la escopeta. Los animales soltaron el aire que habían estado conteniendo. Capricho fue el primero en hablar. «Oye, Burrón, creo que le has caído bien». Perico, desde lo alto. «¿O le ha dado pena tu cara de burro asustado?» Esa noche en Lerma el circo actuó con una energía nueva. Burrón salió sin capa, solo con una oreja rota y una flor marchita que un niño le había dado días atrás. Contó la historia del león verdadero. Cómo lo miró, cómo no lo devoró, cómo se fue. El público escuchó en silencio. Luego aplaudió hasta que les dolieron las manos, porque entendieron algo que Burrón apenas empezaba a comprender. No hacía falta ser león para ser valiente. Bastaba con ser uno mismo, aunque uno mismo fuera un asno con orejas largas y sueños demasiado grandes. Don Elías, al contar las monedas, miró a Burrón con algo parecido al respeto. «Mañana seguimos», dijo, «pero esta vez sin disfraz». Burrón asintió. Y por primera vez en mucho tiempo durmió sin la capa, solo con su propia piel. Y soñó con un león que en algún lugar del bosque, quizás también soñaba con un asno valiente. El circo llegó a Burgos bajo un cielo de plomo y campanas que doblaban a mediodía. La ciudad era un laberinto de piedra y humo, con torres que arañaban las nubes y un río que olía a cuero curtido. Don Elías había oído que el gobernador ofrecía 100 ducados al espectáculo que entretuviera a la corte durante la fiesta de San Lesmes. 100 ducados eran un carro nuevo, un traje de terciopelo y quizás la libertad de no volver a arar nunca más. Así que allí estaban, descargando tablones en la plaza del Cid, entre vendedores de castañas y mendigos que cantaban romances. Burrón ya no llevaba la capa. La había guardado en un baúl doblada con cuidado, como quien guarda una carta de amor que ya no necesita releer. Su piel gris brillaba limpia, las orejas largas se movían al ritmo de los tambores callejeros, y en el pecho llevaba una medalla de latón que un niño le había colgado en Lerma. Al burro más valiente. Los demás animales también habían cambiado. Capricho se había afeitado la barba para parecer más cortesano.
Perico había aprendido a tocar la flauta con una sola ala. Clotilde había cosido un vestido de encaje robado de una colada, y don Panceta había reducido sus pedos a 2 tonos elegantes. El ensayo fue un desastre. El escenario era demasiado pequeño, el suelo empedrado resbalaba, y un viento frío del norte hacía temblar las velas. Burrón intentó su número clásico, el rebuzno trágico seguido de una voltereta. Resbaló, cayó de culo y rompió 3 tablones. Don Elías maldijo en 3 dialectos. Capricho desde un barril soltó: Majestad, la corte prefiere la tragedia griega, no la comedia de corral. Pero Burrón se levantó, sacudió el polvo y dijo: entonces les daremos ambas. La noche de la función, la plaza estaba abarrotada. Nobles con gorgueras, frailes con rosarios, soldados con espadas, y una niña ciega que escuchaba todo con la boca abierta. Don Elías abrió con un discurso pomposo: ciudadanos de Burgos, contemplad la fábula viviente del asno que desafió al león. Las antorchas chisporroteaban. Perico tocó una melodía lenta, casi fúnebre. Capricho salió con una capa negra y recitó versos inventados. En el bosque donde la luna llora, un rey de melena dorada ruge. Clotilde lanzó plumas negras al aire. Don Panceta soltó un pedo grave que sonó a órgano de catedral. Entonces salió Burrón, sin disfraz, solo él. Caminó hasta el centro, miró a la multitud y habló con voz clara: yo no soy león, soy Burrón. Hace semanas encontré una piel y creí que podía ser otro. Me equivoqué, pero también encontré algo mejor: ser yo mismo, aunque sea un asno. El silencio fue tan denso que se oía el crepitar de las antorchas. Luego contó la historia del león verdadero, cómo lo miró, cómo no lo devoró, cómo se fue. Pero esta vez añadió algo nuevo. Ese león no se fue por miedo. Se fue porque vio que no necesitaba comerme para ser rey. Yo tampoco necesito ser león para ser alguien. Un niño soltó una carcajada, luego otro, luego toda la plaza. Pero no era burla, era alegría. Burrón sonrió, dio un salto, cayó de culo otra vez. Esta vez no se levantó rápido. Se quedó sentado, abrió los brazos y rebuznó con toda su alma. El sonido rebotó en las paredes de la catedral, volvió, se mezcló con las campanas, y por un instante pareció que toda Burgos rebuznaba con él. El gobernador, un hombre gordo con bigote de morsa, se secó una lágrima. 100 ducados, dijo, y otros 100 si volvéis el año que viene. Don Elías casi se desmaya. Los animales se abrazaron. Hasta don Panceta soltó un pedo de felicidad que olía a jamón. Pero la noche no terminó ahí. Cuando recogían el escenario, un mensajero llegó corriendo. Traía una carta sellada con cera roja. Don Elías la abrió con manos temblorosas. Era del obispo. Decía: el rey ha oído hablar del asno que hace reír a pueblos enteros. Quiere verlo en la corte de Madrid. Partís en 3 días. Burrón miró la carta. Luego miró a sus amigos. Luego miró el cielo, donde las primeras estrellas asomaban entre las torres. Madrid, susurró. Nunca pensé que un burro llegaría tan lejos. Capricho le dio un codazo. Llegas porque eres tú, idiota. No porque finjas ser otro. Perico cacareó. Y porque tengo la mejor flauta del reino. Clotilde soltó una pluma rosa. Don Panceta roncó. Esa noche, en una posada cerca de la catedral, Burrón no pudo dormir. Salió al patio, miró la luna y habló solo. León, donde quiera que estés, gracias por no comerme. Gracias por enseñarme que el valor no ruge. A veces solo rebuzna. Un gato callejero maulló en respuesta. Burrón sonrió. Mañana empezarían los preparativos. Madrid esperaba, y esta vez iría sin capa, solo con su medalla, sus orejas largas y un corazón que ya no necesitaba disfraz.
El viaje a Madrid duró 17 días, 17 amaneceres de polvo y 17 atardeceres de campanas lejanas. 2 carros pintados de rojo, 4 mulas nuevas, 6 animales artistas y un hombre que ya no sabía si era amo o empresario. Don Elías. El camino real era ancho, pero estaba lleno de baches, de soldados aburridos y de posadas donde el vino sabía a vinagre y la sopa a tristeza. Burrón iba en el primer carro sin ataduras, con la medalla de latón colgando del cuello y una manta vieja sobre el lomo para el frío. A su lado, Capricho leía un libro robado de un fraile. Decía que era filosofía para cabras cultas. Perico viajaba en una jaula dorada, practicando escalas con la flauta. Clotilde había cosido un traje nuevo para cada uno. Burrón llevaba una capa corta de terciopelo verde con bordes dorados. Capricho, un chaleco negro con botones de hueso. Perico, un sombrero tirolés con pluma de pavo real. Don Panceta, un lazo rojo en el cuello que lo hacía parecer un jamón de lujo. El primer incidente ocurrió en Valladolid. Un posadero avaro les negó alojamiento porque los animales ensucian. Don Elías discutió, pero Burrón bajó del carro. Se plantó en la puerta y rebuznó tan fuerte que los vasos de la taberna temblaron. El posadero, asustado, les dio la mejor habitación y una cena gratis. Desde entonces, cada vez que alguien dudaba, Burrón rebuznaba. Funcionaba mejor que cualquier carta real. En Segovia, un grupo de estudiantes los reconoció. Habían oído la historia del asno que venció al león con un rebuzno. Pidieron una función improvisada en la plaza del Azoguejo. Burrón subió a un banco, contó la historia del bosque de Valdehierro, cayó de culo al intentar una voltereta, y los estudiantes aplaudieron hasta quedarse sin voz. Uno de ellos, un poeta flaco con gafas rotas, le regaló un soneto escrito en un papel arrugado. Al asno Burrón, rey sin melena que con su IA venció a la fiera. No ruge, no muerde, pero altera el orden del mundo con su escena. Burrón guardó el papel bajo la manta. Nunca había tenido un poema. En Guadarrama, la nieve lo sorprendió. El camino se volvió blanco y resbaladizo. Las mulas patinaban, los carros se atascaban. Don Elías maldijo al cielo. Burrón bajó, ató una cuerda al cuello y tiró con todas sus fuerzas. Los animales lo imitaron. Capricho empujó con los cuernos. Perico picoteó la nieve para hacer camino. Clotilde abanicó con las alas para quitar hielo. Don Panceta soltó un pedo caliente que derritió un charco. Entre todos sacaron los carros. Esa noche, alrededor de una hoguera, Burrón dijo: «No necesitamos ser leones para mover montañas. Solo necesitamos ser nosotros, juntos». Al fin, una mañana de cielo claro, vieron Madrid, las torres de la Almudena, el Palacio Real, el bullicio del mercado de San Miguel. La ciudad olía a pan recién horneado, a estiércol de caballo, a perfume de damas y a miedo de los que nunca habían salido del pueblo. Don Elías se afeitó la barba, se puso un jubón prestado y tembló como un flan. La corte los recibió en el patio de los Austrias. El rey Felipe IV, un hombre delgado con bigote fino y ojos cansados, estaba rodeado de cortesanos con gorgueras y espadas. Había también un bufón oficial, un enano con cascabeles que miró a Burrón con desprecio. El mayordomo anunció: «El circo de Don Elías, procedente de Burgos, con el famoso asno Burrón». El escenario era de mármol. Burrón sintió que las patas le temblaban. Capricho le susurró: «Respira, idiota. Eres el único que ha mirado a un león a los ojos y ha vivido». Perico tocó la fanfarria. Clotilde lanzó plumas. Don Panceta soltó un pedo discreto. Solo 2 tonos. Burrón salió al centro.
no habló de inmediato. Miró al rey, miró a los cortesanos, miró al bufón, que hacía muecas. Luego se quitó la capa verde, la dobló con cuidado y la dejó en el suelo. «Majestad», dijo con voz clara, «no traigo disfraz, solo traigo una historia». Y contó todo: la piel encontrada, el miedo en el bosque, el león que no lo devoró, el rebuzno que venció al rugido. Contó las risas, las caídas, los amigos. Contó que ser uno mismo, aunque sea un asno, es el mayor disfraz que existe. Oh, el rey no rió. Escuchó. Cuando Burrón terminó, el silencio fue tan grande que se oía el latido de los corazones. Luego, el rey se levantó. Aplaudió. Solo él. Pero uno a uno, los cortesanos lo imitaron. Hasta el bufón, a regañadientes, cascabeleó. El rey habló. «En mi corte hay muchos que rugen sin ser leones. Tú rebuznas y eres rey. Quédate 3 días. Enseña a mis bufones que la verdad es más divertida que la mentira». Esa noche, en los jardines del palacio, hubo fiesta. Burrón comió manzanas confitadas. Capricho debatió con un filósofo de Salamanca. Perico tocó para la infanta. Don Panceta se escapó a la cocina y robó un jamón entero. Burrón, bajo un naranjo, miró las estrellas. «León», susurró, «si me estás viendo, gracias otra vez». Al día siguiente, el rey le regaló una medalla de oro con su efigie. Burrón la colgó junto a la del latón. 2 medallas, 2 vidas, la del asno que soñaba ser león, y la del asno que ya no necesitaba soñar. Los 3 días en palacio se estiraron a 7, luego a 14. El rey Felipe, aburrido de torneos y de cortesanos que olían a perfume rancio, había encontrado en Burrón un entretenimiento nuevo. La verdad sin adornos. Cada mañana, el asno era llevado al salón del trono no para actuar, sino para hablar. El monarca, sentado en su silla de terciopelo, le hacía preguntas simples. ¿Qué piensas del miedo? ¿Qué es la lealtad? ¿Por qué los hombres se disfrazan de lo que no son? Burrón respondía con voz ronca, sin reverencias. El miedo es un lobo que solo muerde si corres. La lealtad es tirar del carro aunque te duelan las patas. Y los disfraces se caen con el primer rebuzno. Los cortesanos reían, pero el rey escuchaba. Una tarde, tras una respuesta especialmente larga sobre la diferencia entre rugir y rebuznar, Felipe ordenó que trajeran un espejo de cuerpo entero. Lo colocaron frente a Burrón. «Mírate», dijo. Burrón se vio. Orejas largas, ojos cansados, medalla de oro y latón al cuello, piel gris llena de cicatrices de latigazos antiguos. «Eso eres», dijo el rey. «No necesitas más». Esa noche, en los jardines del Buen Retiro, hubo una cena al aire libre. El rey invitó a Burrón a la mesa principal, entre duques y embajadores. Le sirvieron manzanas asadas en plato de plata. Burrón comió con cuidado, pero cuando un duque preguntó si prefería vino, respondió: «El agua es más honesta, señor». El duque se atragantó con su copa. El rey soltó una carcajada que resonó en los naranjos. Los demás animales también tenían su lugar. Capricho debatía con jesuitas sobre la existencia del alma en las cabras. Perico tocaba para la reina, que aplaudía con guantes de encaje. Clotilde diseñó un vestido para la infanta con plumas teñidas de azul real. Don Panceta fue expulsado de la cocina tras devorar 3 jamones y dejar un pedo que hizo llorar a un cocinero. Pero no todo era miel. El bufón oficial, un enano llamado Crispín, veía a Burrón como una amenaza. Crispín había reinado 20 años con sus chistes verdes y sus cascabeles. Ahora, un asno sin gracia aparente le robaba el centro. Una mañana, mientras Burrón ensayaba un discurso frente al espejo, Crispín entró con una piel de león nueva, más grande, más brillante. «Póntela», dijo con voz melosa.
El rey quiere ver al león otra vez. Burrón negó. Ya no necesito pieles. Crispín sonrió con dientes pequeños. Entonces no eres nada. Esa noche, durante la cena, Crispín anunció un duelo de ingenio. El rey, curioso, aceptó. El salón se llenó. Crispín salió con la piel nueva. Rugió, un rugido falso pero ensayado. Hizo malabares con naranjas, contó un chiste sobre un cura y una monja. Los cortesanos rieron por compromiso. Luego salió Burrón. Sin nada, solo él. Crispín le tendió la piel. «Úsala o pierde». Burrón la tomó, la olió, la dejó en el suelo. «Esta piel huele a mentira», dijo. «La mía huele a sudor y a camino. Prefiero la mía». Crispín, furioso, intentó un truco final. Lanzó una naranja al aire y la cortó con una daga. La naranja cayó partida. Burrón tomó otra, la miró, la mordió. «Está dulce», dijo. El rey estalló en carcajadas. Crispín salió rojo de vergüenza. Al día siguiente, el rey llamó a Burrón a solas. «Quiero darte algo», dijo. Sacó un documento sellado con cera roja. Era un indulto real. Burrón y sus compañeros eran libres. Podían quedarse en palacio o irse. «Elige». Burrón miró el papel, luego al rey. «Señor, la libertad no es un papel. Es poder elegir todos los días. Yo elijo seguir con mis amigos, pero no como animales de circo, como iguales». El rey asintió. «Entonces seréis mis consejeros de la risa, pero con sueldo». Burrón sonrió. «Con tal de que haya manzanas, acepto». Esa noche, en el corral improvisado del palacio, los animales celebraron. Don Elías lloró de emoción y de vino. Capricho escribió un tratado titulado Filosofía del Rebuzno. Perico compuso una marcha real. Clotilde cosió medallas para todos. Don Panceta se comió el tratado de Capricho. Burrón salió al balcón. Madrid dormía bajo un manto de estrellas. León susurró al viento. «Donde quiera que estés, gracias por enseñarme que el valor no necesita melena, solo necesita ser uno mismo». Un gato maulló desde un tejado. Burrón rebuznó bajito. Y por primera vez el sonido no fue de vergüenza, fue de orgullo. Un año después, el corral de Arlanza ya no era corral. Era un teatro de piedra y madera, con tejado rojo y un letrero dorado que decía «Teatro del Rebuzno, Burgos y Madrid». Don Elías, ahora con jubón de terciopelo y barba bien peinada, vendía entradas en la puerta. Los animales tenían camerinos. Burrón uno con espejo y manzanas frescas. Capricho otro con libros y una pipa de arcilla. Perico un nido de plumas en lo alto. Clotilde un taller de costura. Don Panceta un barril relleno de paja y jamón. El rey Felipe había cumplido su palabra. Los consejeros de la risa viajaban entre Madrid y Burgos, actuando para cortesanos, campesinos, niños y hasta obispos. Pero el verdadero hogar seguía siendo el valle. Allí, cada primavera, montaban la gran función de clausura, la fábula del asno y el león, ahora con actores humanos que interpretaban al amo, al pastor, al bufón. Burrón solo salía al final, sin disfraz, para decir la última frase. No hay rey sin súbditos, ni súbditos sin rey. Todos somos corona y todos somos carga. Una tarde de otoño, cuando las hojas de los robles eran fuego, llegó un mensajero exhausto. Traía una carta con sello real. El rey estaba enfermo. Quería ver a Burrón una última vez. El viaje a Madrid fue rápido. 2 carros, 4 mulas, 6 corazones latiendo al unísono. Burrón no llevó equipaje, solo la medalla de latón. La de oro la había regalado a un niño enfermo en Covarrubias. El palacio estaba en silencio. Los cortesanos caminaban de puntillas. El rey yacía en una cama enorme, pálido como la cera. Al ver a Burrón, sonrió débilmente. «Ven, amigo». Burrón se acercó. El rey tomó su pata.
Te dije que la verdad es más divertida que la mentira. Tú me lo enseñaste. Ahora enséñalo a mi hijo. El príncipe, un niño de 10 años con ojos grandes, estaba al lado. Burrón asintió. Lo haré, Majestad, con rebuznos y caídas. El rey cerró los ojos. Murió esa noche. Madrid lloró, pero Burrón no. Él sabía que los reyes no mueren del todo si alguien sigue contando su historia. De vuelta en Arlanza, el teatro nunca cerró. Burrón cumplió la promesa. Cada año, el príncipe, luego rey, venía de incógnito a ver la función. Se sentaba en la última fila con capa sencilla y reía cuando Burrón caía de culo. Al final, siempre le dejaba una manzana en el camerino. Los años pasaron. Burrón envejeció. Las orejas se le doblaron más, el lomo se hundió, pero la voz seguía clara. Una mañana de invierno, con nieve en el tejado, reunió a los animales en el escenario vacío. «Es hora», dijo. Capricho entendió. Perico dejó de tocar. Clotilde lloró plumas. Don Panceta soltó un pedo triste. Esa noche la función fue especial. Burrón salió sin medalla, sin capa, solo con su piel gris. Contó toda la historia desde el principio. La piel encontrada, el miedo, el león verdadero, el rebuzno que venció al rugido, las risas, las caídas, el rey que lo escuchó. Al final miró al público, campesinos, niños, el príncipe disfrazado, y dijo: «No soy león, nunca lo fui, pero fui rey de mí mismo, y eso basta». Luego se acostó en el centro del escenario. Cerró los ojos y rebuznó una última vez, suave, largo, como un suspiro. El silencio fue inmenso. Luego, uno a uno, todos rebuznaron con él. Niños, mujeres, hombres, hasta el príncipe. El teatro entero fue un coro de «ia», que subió al cielo y se perdió entre las estrellas. Al día siguiente, enterraron a Burrón bajo el roble donde había encontrado la piel. Plantaron un manzano encima. Don Elías colgó el letrero: «Aquí yace Burrón, rey sin corona, amigo sin igual». Los animales siguieron actuando. Capricho narraba, Perico tocaba, Clotilde cosía, Don Panceta seguía siendo cañón. Pero cada función terminaba igual. Todos rebuznaban al unísono y el